Labang ke noke karso loklo jo. Lahai peng. Pengni. Oke. Pengthom lo jo chuntai ponpo. Lapu ke Handy Family, nanglitum jongsi nelitum page along nang follow le lang pute nang follow te. A page amen lake di, lahai atum amen along sana malo Birbon Family pulo. Laso nang follow tha dei family ha. Nangkevang ke jo. Chuntak dolo, nopak dolo. Perket. Hello family, good morning. Pini ke nanglitum aphan adap prang dap prang ting ipensi vlog tame nangselam pipon ada family, sa vlog abangke kecheng pen ha kecheng nanglang non thor ada family. Si non abangke apor ko-an aho. Nang paklang po. Ja. Koson la 4:43 balang non apor hedi. Vlog tame nangpachedun sumite family lang don he. Por alam jo hong ke hedi ingting pu alang hong ke jo. Ingting sok lang hong ta. Labang ke noke karso loklo jo. Lahai peng. Pengni. Oke. Pengthom lo jo chuntai ponpo. Oke, laso nopak ke arso tanglo jo. Labang ke ne kechor-iji anu kilo jo. Pare pik na deka. Pare re ne palu pi. Palu oi ma de punang nang te ha. Ala pa karso. Tang pi oi. The, chini. Na, la ana le basap so the anghoi ane dolo. Nangkevang ke jo. Chuntak dolo, nopak dolo. Perket. Nempo nangkechor si kevang po cha de. Finally, pini abangke nempo kechor pangcheng arni lo de. Jo hai chor thai lo jo ane. Kechor tang ke adang pi-olang pita pensi first lang mati di. Yo alo nempo lasi pini an bang nangchor pangcheng lo. Iri do so lapo nempo nangkechor pa hedi. Adang bipik lang jo, lahai la-an avelang kechor tang. Labang ke hadak pensi nangchor lo jo. Hu, pani chorche angselo chom perke. Kaputa dolang the hoi lang puta kechor nanglang he. Papeng po. Oh, iri ke so ni tu ke rason nong hai ha nempo koson papeng. So ke ada pa. Ha so mu hai ha. Ani. Hapu, jo. Peta besan el an helo kangton. Koson arni din bang ma didi. Hadak pel pu ta anja kangton. Na, jinta ko ano pahin nang ha. Lake chinta chera dem lang mepik jo. Kolan de jisap tha. Konta ne dolang de hem pen ke 100 mati di, 100 per kilo along 60, pen ne bang 40. Biar jo. Ne long ai 40 chinta kan koita lo. Kom lo jo ne long ai. Three. Wait, ko ni ha? Three, four, five, six lo ne long ke. Ne bang ke 34 an lo kechor hedi. 13 half. 13 half manang ta. 13 half ta ke-an po. Non abang ke hem medam thupo pulo jo. Pini ke la-an choklo pel. Banghini pen 100 tan ta chor e. Arni nangsedun dap o mati di. Mali sereng dapik ma dam dap rang kok le. Non abang ke di family, non arlo abang ke aro nempo si ho dam thupo pulo to dap chor nempo hedi. Non arni keso ho damdetpo pu jalo he sa vlog abang ke kelang nangpachedun non de family ha. Apar ke di family non alam so sangpo apar ke dak. Kosonlo nempo ho dam thupo pulo. Jo, labang ke jang tereng dam nang senang lang mati ma. Kelak lo kesang lo ladak bang ta. Apar ke nempo ho dampo, nempo ho tangte ta jo. Ladak lo jo. Jo chinang lepo. JCB lo cheplang thu nang lepo nelitum ke de family ha. La je JCB lo ke number one JCB lo de. Lam ningje stai di asit the-o-e de, lason lo mane asit the-o ani ningje un-e den mati di koson lo. Singjam longlok pial hedi, pasingjam ta ok rengno pik pial lo non lo me. Seta lo nempo ho dampo. Ho hite arve jang dutji mane mati di non lom ke arve jang un-o mati di family ma lasi lo. Adap si belang kechor dam nempo ta hedi. Ho damdetpo pulo. Di. Non alam so rest po apar ke nempo ho dampo de family ha. Phang ok chu e hedi. Nempo adim bola da. Phu phe de thula phu e ha phu phara phu to ha. Maksud aram phu thula. Aram aram di pinsi. Senang kok pinang de hedi. Ok rengno ma hedi chule kang ching. Oh, bani chu thuke niri long yang klo chulo jo. Jo. Chueng chui lam. Nana lame. Toklu chuman papa. Toklu tokola. Apen si kaman kena rodona kena mati. Habir lamon thelo ne nangkero dene. Ini kan ada lo ni lagi si bengpong. So kila, aja lang. Nang phone charge kangkok ni. Sama. Battery pen nang. Aduh, arlo sudah. Arlo e dolo battery. Percent 7 dolo. Lapu ke hedi family nanglitum jongsi nelitum page along nang follow le lang pute nang follow te. Ape chamen akhedi, la YouTube men along ason malo Birbon family pulo. Ason nang follow tha e family ha. Labang hedi, nempo ho dam nang kamele se labang ke ladak se mek jang thurong jo. Arni so alang mati di hem pen kevang nap onang kok lo arni so upus tame di. Chainong ke nang terek nangkok mati di mas hem pen bang kevang nap rang lo ma. Non bang nempo bang ho dam on ne langsi ate pilong sang rong lo jo. Non ke last tame thoran lo jo. Apar ke non abang ke nempo ke ho dam thupo. Labang ke ahak lo jo nempo ke ho-iji. Pulo pre singjam ta dun ong pulo apar ke ho. La thuro dam ne. Utho, utho, utho. Chalo, chalo. Amo pen la mek jai se kichu ni kichu de paklang pude. Ladak ni chu dem lo jala e Ganesh lo. Di ka Ganesh arnam kardom di kapalon di. Thuro bitang de ta nam nang ho. Anke mo ke nempo ho tangdet te ladak lo jo ke ho chupo lahai on bar nang nang cholo bang ke timi si ho chu. Banghini pen mati di ke ho thedi ma jo tangte bihoi lang jo. Arni ta so pekan lang jo. Yo. Tahu. Thuro dam nang da. Kopi pen pen lo dampo, lapu pen lo, lapu pen lo. Otrika. Nani kone lo ni ke. Nangtong ne lake chehak bidi. Dak lo ma bipo. Dak lo ma. Anjo. Pe chek lok po. Acha, arni ta so ta. Arni keso jo. Pran empo ho bang de ho. Sing jam sila pa hem hem bang. Ahak bang thi sole nempo bayar chu. Ba hai jisu bet pe hin no ya ma nempo. Laso along abang ke hutang alo pra ke huda angsong alo non hudampo labang ke. Hadak anam elo cho. Acha. Labang ke hutang lo jo. Labang ke kehu hilang jo. Lo. Hala bai ke holong lo jo. Anke ne bai ke lak sang non thulo jo. Arni sopik mati di masap so akam keklem mati di lak pik hok tareng nu pujo chalo mati di. Hala sala hala holong lo. Non bai ke tanglo hadak masap so bai lo jo. Kehu nangji ke. Tama bo. Naho elo mai, ho hilang bo lai. So. Jo, tang. Hanse rong athe the tan tan non jo. Kompik hanse rong si athe kedo tame. Jo. Lasi di family, pini a-vlog abang ke la-an cholo, lasi me puthot next a-vlog along le chetong thu nang ho family. Lapen nanglitum angse bangso channel along akimi lang pulote subscribe tha lapen labangso video kelang pen nangli ning sam pulote di family nang share pi tha di ho family ta. Tangte puthot next a-vlog along le chetong thu nang family te ta, bye bye.